bilo je uobičajeno da predsjednik Republike svake godine u drugoj republici dočekuje Novu godinu. Mislim da je to bilo 77. na 8. Predsjednik Republike je čekao Novu godinu u hotelu Maestral u Pržnu. Mi smo bili određeni, televizija Crne Gore, da napravi pola sata reportažu za sve jugoslovenske radio i televizijske stanice. Ja sam bio novinar, Kaćo Kovačević tonac i Slavko Vukčević snimatelj. Redovno normalno smo se pripremili, došli smo to večer. Ja sam rekao da snimaju atmosferu, da snime napolje kako izgleda okolo, kako je okućen hotel. I prvo što se dogodilo, tačno negde u 12 sati, ja sam rekao Kaćo, priđi predsjedniku da tonski snimiš kad mu neko zanimljivo čestita Novu godinu, da to ubacimo u reportažu. Kaćo polako prilazi, kad je došao na metar od predsjednika Republike, iskoristi između dvojice koji su mu čestitali, baci nagru, pritrči, uhvati predsjednika za ruku, zagrli i počne da ga ljubi. Nije bijelog svijeta nestalo, ali to smo preživjeli. Nastavili smo da radimo, snimamo. Svu večer, ujutru smo se vratili u Podgoricu, kad smo došli u televiziju, ja sam rekao, ajde sad razvijte, dajte na razvijanje film, dođite u 2 sata, u 6 imamo reportažu za čitavo jugoslovensko područje. Naravno, oni nisu došli u 2, došli su u 4. Ja sam napisao tekst, pročitao, to se tada separatno radilo, ton i slika, film je bio razvijen. Kaćo kaže, ništa vi uredniče ne mislite, mi ćemo sve da smontiramo, kad bude gotovo, zvaćemo vas. I dobro, ja čekam, vrijeme je prolazilo, ostalo još nepuno pola sata do početka emitovanja. Bio sam vrlo nervozan i ja kažem, dajte da vidimo šta smo napravili. I sad otprilike ide tekst ovako. Predsjednik Republike najveseliju noć dočekao na Crnogorskom primorju, malo opisa Svetog Stefana kao broda sa bezbroj svjetiljki, galije, pa onda unutra da je bila bučna, živa atmosfera, da su tu bili najveći državni partijski rukovodioci, da su bili ljudi koji su zabavljali predsjednika Republike i društva za to večer. I kad ja kažem tačno 12 časova kad su se dijelile stara od Nove godine, prvo su predsjednik Republike i njegova supruga jedno drugom čestitali Novu godinu. Ustaje Tito, ustaje Jovanka, prilaze jedno drugom, čestitaju, a Kaćo podvukao muziku, ovo dvoje Borijela, Morača ih odnijela. I tada meni nestane bijelog svijeta. Skoro da sam se nasvijestio. Pola sata nije bilo da možemo premontirati i ja čitavih 5 minuta nisam znao šta da radim. I konačno sam se sjetio da skinem Kaćov ton, da ne ide atmosfera tonska a da ja čitam moj tekst živo iz studija. Tako smo, kako tako, spasili izvještaj. I naravno još da kažem da kad sam ja Kaću rekao da snimi atmosferu, on je sve pjevače snimao, Kulturno-umjetničko društvo Stanko Dragojević, pjevalo je to večer tu pjesmu, ovo dvoje Borijela, Morača ih odnijela, i da je to podvučeno na nekom drugom mjestu, to ne bi tako bilo strašno, ali možete misliti gdje je umontirano.